Hello friends, kena 6 tarik 7 2024 ke friends today to miss thangra ka friends tam ke thanai 3-7-24 khela of ni bagui friends tabuk house romi manyangai thangka hain bagui friends tini norokno house frangri malia hain bagui norok jotono ani youtube channel haina hai 6 tarik ni bagui lamsok ke norok ani video no full was khlainai di friends an video no norok chajagoi tong hangke hain bagui friends tini norok no ani youtube channel o lamsoko tei norok no belai kheno paifilaya hambai tam ke norok ani video no naitongmani bagui nangya phono norok ani video no tei ani channel o support khlaitongmani bagui norok na hambai tei norok nang bwskang ni saptao norok no chaitugui tongo phrangai rwnani bagui hain bagui friends norok khalok di waisa nangnai waisa nangyangnai hain bagui friends tini norok na ani youtube channel o malam sugo ke friends formula to change khlaijak hain bagui bwskang saptao esa tai thik nungya friends tini norok ni thani o hingke friends ke norok to belai kheno o 2 din o loss ongoi tongkha friends tamke ke friends norok ni thani o income nangmani phia income kom ongoi tongkha tei loss mang ongoi tongkha tamke norok nang chaitugui tongo phrangai rwnani bagui haifano thanai 3 tarik o khela off wngmani bagui khela house rok kaham ke romoi malia friends jodi sono oroni bisingo no house tongnang hingkai 0 and 4 on tongnai phiaboni man subai thangka hingke 9 house o thana chansung friends komoto target norok no house tongo ke friends norok thangli 6 0 1 0 1 abo ending o thanai khana 6 tarik ni khela o 0 and norok no besirbak 1 ending no chance rokha friends hingke friends 5 tarik ni bahai ke house rokha hamani norok nainai di 35 21 8 7 3 5 0 ko 0 no house rokha ke jodi sono khana obo keno tongphong ke khana direct 4 house o thangnani chance ongoi tongkha
hain bagai friends tini norok oro mankha 4 oro tongo 7 5 1 hain bagai friends tini norok no belai kheno house and guti kom roman bakak thangnai norok no guti rwnai add guti rwnai only norok no only add guti rwnai matro ke house thangnai tinta house ke friends tabuk norok no heat ani mote engka heat house rwnai norok no heat house seven norok no bo kaisa kha friends 7 house ke normal house 4 9 ke friends norokani video no norok support khlai tongdi subscribe khlairdi ke norok ni support bang hangke ani video je norok no common mani bo nango hain bagai norok jephar ani video no ani channel no norok subscribe ko bang khlaio norok afuru no nangma bo nuknai norok nugui bo tongna ke friends khanani salo 6 tarik ni salo norok no ang 7 house 1 house no norok no rirwnai friends guti abo 7 1 norokha hit guti 9 1 norokha 0 1 norokha norok no tinta hit guti rokha norok beserbak chance norok tak normal guti rwmani bakak thangnai friends norok no normal guti rwnai normal guti norok no rwnai 1 5 5 1 erpore 7 5 5 7 1 7 ke friends norok no add guti rokha kahan bagai norok ani video no jajagoi tongkhangke subscribe khlairdi friends norok ni bagai house kom tei guti kom tubi tongo friends bwsang saptago hain bagai norok ani video no naitongdi khalogoi ke ani mote khana 7 house belai kheno chan sungjagai tongo 6 tarik ni khelao ke tini norok ni bagai asuk no joton hambai।